Mana, amai mana nih, capra nih, ayo nih, Ada gimana cara gimana ini? nah, Ada mama lain deh, nah deh, nih, cie, ayo nih, oh, nih, cie, ayo, oh, jangan mana, 자꾸 개왜? Angkat sampai jalan dulu ke selatan. 깜짝 놀랐지 보자. Bursa, nih jaha, jaha फंबायमोन nih गथ'फोर nih बे फिसाजो जाहा ग्रेस आरो नै दैथुन जाहा बिनानावनि फिसाजो बियो नै जाहा बिनानाव आरो फंबायनि नै बे सासेया मामोन लायो Annas आरो बिहा मा नाम लायो Biras, Evelyn, दैथुन आरो ग्रेस आरो जाब्रा दङ नै जाहा न'खरनि गासिबो Gimana udah dibunuh nggak tuh? नै आयं मोननो हाखै होनो आयंआ नै फिथा होयो आयंआ गुरै फिथा गैलामा होनो बिसोरो गुरै फिथा जानो gila dah macam saya mami jatuh pada ya deh ah no ane panta ne mama kau ne man ne pita sih ne bar này hồi xấu như này 이걸 먼저 위노, 피사 먼저 위노, 너? 이수어 này 네, 비보고 더시네, 비보고 더시네 비에. 자하니 피사즈, 왜 여네 비나나오니, 비퐁바이니, 비보 비나나오니, 아유 퐁바이니네. न'खरा गोदोर थारलै जाहा फेमिलिया बिथिं बिमाफोर दोङो नै जिरायगासिनो दोङो बिबै दोङो बिमानि सासे आरो बिस्कुट मोनजानो बोराबनाय जाहा जागौमोन हनै माला सिरि थाबायमोन नै आयो Pokoknya tak ada nih. Aku cuma terpilih ya. Katanya ada sosok beneran. Masa sana lu nggak mikir ada anu kayak Ma, dah zada. Gila, mami. Dah na zalir deh. Gila na, sana. Ayah abu ya lah macam kayak nama. Ya boleh berapa? Saya tuh